Fisì, scidadindi ca funt noiosa. Afis, scidadindi ca funt noiosas. Afis, pesadindi ch'est tradu. Ah, ah, eh, eh, ita dda, noiosas. Toca, scidadindi e pigadi su cafè. Afis, pesadindi ca funt noiosas. Giai noi'oras si funt fatas. Torrai ca su noti no fais in tempu a ti crocai ca giai ora de ti ndi torrai a pesai. Annetta. Frius e fendi foras. Narrau, su logu est totu ghiaciau. Mi ndi seu acatau, custa domu est frida che sa nì, mancu in su letu mi potzu callentai. E su ca deu crocu a cicia in conca, cun su scialletu e cun is mìgias de lana. Arregordas Annetta cussa mìgia de lana chi m'iast comporau, ca ti narasta, funt de pura lana. A lana si furint. Nara Annetta, chi t'arregordas? Annetta. Annetta! Annetta ma ita ti ndi ses andada? Eh, ci seu innoi, Afisinu, ci seu innoi. Cussa mìgia chi m'iast comporau ca tui narasta funt de pura lana. Depint essi imbrulliaus, a ddui dd'ant pigau in giru. Nau deu, ma sa lana fortzis dda sciacuendi si at depi stringi. Custa prus dda sciacuas prus s'allungat. Funt diventara cumenti unu sacu, seu totu sa notti circhendi sa intr'e su lettu. Annetta, frius e fendi foras. E fendi frius e bastat. E bastat. Annetta, su cafè est prontu. E non ddu bisi ch'est in pitzu 'e su comodinu? Annetta, frius e fendi foras. Eh, nanta ch'est fendi friu meda, poita ca deu seu posta aici, e nosu non ci podeus fai nudda, a cumprendi? Eh, balla, custa paschixedda ndi beniat cumenti Deus cumandat. Candu fait frius su nascimentu de Gesus parit chi unu si ddu intendat de prus, ma. Annetta! Quanta abbiamo sa fare la primo mangiare? Ma te custu mureggione mi ha portato? Caffè? E su toli est de fai? Est unu pagheddu longu ma est totu caffè. Caffè? Custa cicaredda caffè non dd'at mai biu. Nara, Fisì, oi ndi potzu pesau spiritosu meda. Biau de tu. Eh, a menu pagu ca tui ses permalosa e non fais arinai mai nudda. Eh, bisi tui Annetta scis fai tantis cosas cumenti si depit. Ita, sa, su fasou o sa gentilla. E su cammoni su procu cun s'abba. Castia, e so cun cibudda, cumenti ddus fai tui non ddus fait nisciunu. Ma su caffè, teni passienzia, su caffè no est cosa comunu. Eh. Nara Fisinu, fai una cosa, chi tui non ndi 'olis, non ndi pighis, ca a mei non mi ndi portat arrabiu. Ascurta, raga, 'ollu nai, ma non ddu scis fai o non dd'olis fai, eh? E ca tui 'olis sempri arrisparmiai, ma cun su caffè non s'arrisparmiat, eh? 'Ollu nai, fai circa no est chi andas a scomporai totus is spurescionis, eh? Annetta, frius e fendi foras. Ah, e sa Madonna, custa est una cundanna! Eia, ti nanta ch'est fendi friu meda, Fisinu, dda cumprendi? Nosu non ci podeus fai nudda! Balla. E nc'est bisongiu de scuatarai aici meda? Ma cudda cosa t'at mandau giai tre bortas. Ah, giai tre bortas? Eh, balla. Custa paschixedda de benia. Cumenti Deus cumandat, custu puru ddu tenis giai nau. Giai nau custu puru. Giai nau. Annetta, su presèpiu. Innui est su presèpiu? Annetta su presèpiu. Inguni est su presèpiu. Ma chini 'olis chi ti ddu torri? Eh, alla. Ocannu fatzu su presèpiu mellus de is atrus annus. Mi seu biu un'arrichettu e m'at nau ca tenit de ddu fai issu puru su presèpiu. Ma po fintzas nasci chi fait mai spida. Ma cust'orta nci ddu fatzu abarrai mali meda. Tengu fatu po fintzas de segus. Nara Annetta, 'ollu nai, sa colla gei dd'as scallada, berus? Ma, nara Efisio, no est ca mi ndi seu pesada immoi deu puru, eh? Seu chistionendimì ca tengu de andai a fai sa spesa chi 'olis papai oi, o de chi no? Tocca, tocca, cumandamì, ita depu fai? 'ollu nai ca sa colla no dd'as scallada ancora? No, ti nanta. E deu ita t'apu nau ariseru no. Cras a mengianu, prima appena chi ti ndi pesi, prima de ponni a fai su caffè, ponimì a scallai sa colla, ca tengu de acabai su presepiu, o de 'ucca po crasi no est prontu, eh! Sissa su meri, seu andendi a scallai sa colla, aici no papaus colla e totu. Gesu Cristu miu, candu benit Paschixedda po mei est unu unu trumentu, colla, pastoris, otinu, Unu pudesciori chi no fait aciabarrai! Ses imbecendi, ses! Ses becia! Ses imbecendi! Immoi at a tocai a si ndi pesai puru, ah! Il cofano. Anna, e fendi friu diaderus. Ma pensa ca t'abarrat Tommasino, Esat indica funt curiosus. Tommasinu pesat indica funt noiosus. Tocca bellixeddu, la genti uscida s'est bella finta de dromia. Ita fait ndi pesat? Ita ti parit? Ma Eh, castia de a s'edadi tua. Mi ndi pesamu de is seti de a su chitzi ca acumpangiamu sa bonanima 'e babbu miu fintzas a sa porta candu nci 'essit a traballai. Dd'acumpangiamu, oberemu sa porta e ddu saludamu, poita ca insaras ci fiat arrispetu po su babbu. Agoa ddui serramu sa porta e mi nci torramu a crocai. Ita fais? Ti ndi pesas oi? At essi mellus a si lassai stai, de chi no. Ollu su cicaroni de su lati. Ah! A custu seu pentzende, su cicarone e su lati. Su lati a mengianu a colatzioni, a prandi e a cenai puru. Nara bellixeddu, po su cicarone e su lati ti ndi pesas e andas a ddu pigai in cuxina, ca no srebidori, no ci fait, a cumpriu, eh. Si no mi portais su cicaroni de su lati a su letu, deu no mi ndi pesu! No ti ndi pesas? E deu nau, no, ca no t'est a tui crocas a zuspidai, ita fai, ti ndi pesas? E ta ti parit. Né sa colla, né. Deu gei no sciu ita dd'as a fai su presepiu. Teneus totu sa domu de t'acappai. E fora 'e contai su dinai. A su mancu fessit bellixeddu. Eh, a su mancu fessit bellixeddu. Ma diaderus sentide. Oh, nara ca deu seu su rei de is presepius. Ah, a totu benint a mi domandai consillu. E bosatrus puru beneis a ddi nai ca custu no est bellixeddu. Ah? A mei non mi praxit. Ita c'intrat? Cussu ddu fais po fai biri ca ses giovuneddu, po bantalleria. Su presepiu est una cosa commoventi e praxit a totus. A mei non mi praxit. Nara bellixeddu, dda cumprendi ca ti ndi depis pesai dònnia bona cosa est facili. E ita ti parit? Toca, bellixeddu. Ti sciacuas beni beni sa faci e mama Teresa ti preparat su cicaroni e su lati, no? Ho capito lui, portate su cicaroni in su lettu e si cumentzat a cropos a totu e duus, yeah. Ho capito, yeah. E lassaddu stai. Eh, ci ddu ses crescendi beni, custu diventat unu delincuenti, unu delincuenti diventat. Lassaddu stai ca ci si Allu su lati! E ci scudu su motu de sa cosa a faci, poi! Delincuenti, delincuenti! Ita fait ndi pensat però? Pesat prus chi nenti custu piciocheddu. Ca mama ti preparat su cicaroni, dai, pesadi! Nudda! Si ndi pesat andat a cuxina, ma po chi ndi dda pigat a mama una tzaracca! E no pesat. Toca, bellixeddu de mama, dai! Mama ti preparat una bella supa prena prena, cun su lati, toca, pesadi! Ti ses pitzinditu bene a custu piciocheddu. Custu diventat unu mandroni, brutu delincuenti. Depis andai a traballai, mandroni! Delincuenti, dda cumprendu ca ti depis pesai. Ah! Nara, ma Pasquale pesau si nd'est? E ci si nd'est pesau, fradi tuu. Giai no fiat un'arresfriori cussu. Est una cida crocau lì. Si nd'est pesau. Eh. E da ci nd'est bessiu. Certu. Anna Colli si fait una passillada po pigai aria bona a pustis de sa callentura chi at tentu. E si nd'est bistiu. E poita? Ita fait bivere cun unu bestiri aici spollingudu? Ma 'ollu nai. 'Olemu sciri chi si depiat ponni su capotu. E si cumprendit, cun su friu chi est fendi in fora, podi unu bessi senza capotu. Poita? Poita? No, iat essi stetiu mellus chi po no fessit bessiu, mischinu. Non si scit mai, unu arricadu puta, boh. Tocca, tocca. I podi. E brinta Pasquale. Buongiorno a me. Bene, come ti ritieni? Ah, io voglio di bene, non ci stavo bene. Ah, grande sentita. Ah, ti pensavo che voi stava stessa notte ma scrivendo crocca non su tu, eh? Oh no, no, stavo, stavo bene bene. Eh. Ma tutta tu. Annetta, no, no m'agatu is crapita mias. E ita ddas 'olis de mei? No ddas 'ollu de tui, ma sigumenti femu sètziu crocau cun sa callentura e. E candu ti ses crocau no est chi ddas apu. Candu ddas apu postas, apu su lettu a ca ddas pongu sempri. E intzandus càstia beni ca depint essi. Ah, ma ddu controllai, tocca, tocca. Crapita mias asuta su lettu no nci funt, funt sparessias. Apu a domandai a Tomasinu. Beh, oh, no incumentzeus, eh! E imoi mi mandat a mi benni is crapitas de tziu miu. Certu, Pasquale, custu est bidu scrapittas tuas. E mo, ita manu mi 'ongu, deh, antzis, ita crapittas mi pongu, deh. Toca, ma ita ses narendi? Ma, ma deu no sciu, no ddu cumprendu, ma chi siat stetiu issu no ddu creu, eh. No, su nai ca apemus depiu si crocai, custu ita fait, poi is crapittas mias. Deu, e ma no sciu poita, poita. Ma tu ses stetiu a ripetere crapittas tuas? Ah! No! Deu no mi so bendiu nudda! Ma conti fatu! Nara sa beridadi! Eh, nara sa beridadi! No mi praxit su presepiu! Pasquale, nci ddu fai, sa bendi a s'issu! Sa bendi a s'issu! Ah, delinquenti, delinquenti arroba, ca ti totu Pasquale, ita mi depu fai? A pustis de Paschixedda circat in antuti, ma in tempu, poita ca no no bolis abarrai prus solu. Pone capita. E ma si fintzas in Rocca, po immoi, po is mias. Oh giai, a pustis de Paschixedda ti ndi compru un'atra pariga noa de Rocca. Là, su mancu mi arrexonu. A unu trunci non serrai sa iusu. Ma poita non ndi at? Là ca mi parit chi tengat arrexoni, eh? Ite ti. Custu est diventende unu delincuenti, unu ladroni diventende. Ma guarda, mi seu crocau, ca no intendemu mai custa calentura, e custu s'est bidu su tafitu de su tziu. Ma deu una poita, poita bolis? Eh, ma nau deu, ita nci est, ma bisongiu nci fiat a ddi bendi is crapitas de tziu, a bisongiu ndi fiat. Tengu arrexoni deu. Cumenti tenis arrexoni? Ti bendis is crapitas de tziu tuu e naras ca tenis arrexoni? E berus, is crapitas mi ddas seu bendias deu, poita poita pentzamu ca tui no ndi torras a pesai prus. E segundu issu deu mi depia morri a piticcu. Cumenti at essi? Ma no tziu Pasquale si depiat morri. Oh, ma ita 'oleis de mei, chi cantit o chi imbrosciat! Candu est benniu su dotori at chistionau craru. At chistionau craru? Su dotori? Nara pischinu, ca custa maladia est già bella. Ma ci ti di lassa Segundu sei. E totu cosa chi nd'est boghendi Chi t'at Va bene, ses su chi ses narendi, chistiona craru. Ita est? De berus. Candu est benniu su dotori at nau ca fiast in gravi perigulu. E deu a pati de is crapitas mi seu bendiu po fintzas su capotu. Su capotu miu. Pasquale, su capotu tuu. Ma cussu cun su chi pellicia. Pasquale, cussu cun su chi pellicia. Su capotu tuu. Cussu cun sa colera de scotzesu. Pasquale, cussu cun s'anfora scotzesu. Su capotu tuu, dd'at cumpresu. Ma gi cussu cun sa martingalla! No, Pasquali, unu ndi teniat sensu si dda benit, dda cumprendit. Ma cumenti fatzu poi a ti fai? Mi ddu narat cumenti fatzu a ti fai? Non delincuenti ita ci potzu fai, delincarrobegianera ca ti ddu costruessu. Delincuenti, delincuenti, ma tu de innoi ndi depis andai, ndi depis andai. Gei mi ndi andu, gei mi ndi andu. A su nai, ma deu nau custu, ma ita bisongiu nci fiat? Deu deu ddu sciu custu piciocheddu Che oh, tropu fatu a culu a mi crocai e custu s'est benniu su continu e su capotu. A su mancu iat essi aspetau a mi morri, eccu, deu mortu e bona nova. E poi, in casu mai, prima de issu s'arroba tua iat aspetai a meda sempri. Oh, poneisi de acordiu, eh. Labai ca deu non tengu nudda de si lassai, andatze parentis. E poi depis tenni sa genti chi ti nant, oh, biau de tui ca bivis cun fradi tuu, ti 'olint beni, Ah no! ti 'onant a papai, Gratzias a Deus! ti sciacuant sa roba, ti dda prenciant. E ite chi ddu sciet su chi depu passai, ia benni a biri cun bosatrus. Ah si, deu puru no bollu scetai. Sa chistioni ca tui non ses mai cuntentu. Ah non seu mai cuntentu. No, non seu mai cuntentu. Ddu narat fintzas bonanima 'e mamma. E mira totu. E chi sa genti ti narat ca at tentu fortuna de podi bivi cun parenti, depis essi cuntentu. Ti che sei cuntentesa, mi ses a giru. Nara Pasquà, chistioneus craru. Oi, chistioni, chistioni. Tui innoi aintru pagas cincu francus. Ti ddu immagina, cantu su totu su caffè a mengianu po colazioni, su prangiu e sa cena, Gratzias a Deus nci ndi luxis. E cussu est totu un'atra cosa. Mulleri mia nci ddi sciacuat sa roba, ddi dda prenciat puru. A si ca custu poberu piciocheddu immoi t'at bofiu fai unu scherzu. Ah, fiat unu scherzu. M'at fatu unu scherzu, m'at fatu. Ah. E chi est sa porta ddu bocit. Vai, portandi sa scupetta. No, sa scupetta no, sa motu no. Insomma, non la tenne prus de intrai a forrogai su guardarroba cosa tua. Ascurta, frade miu, fa una cosa, ti domando scusa chi mi so permittiu de mi ficai is crapitas mias. No, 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 grazie, tenis arrexoni, Pasqua, ti domandu deu pedronu, batti No, ma non devi fare una cosa aici, ti domandu deu pedronu, frade miu, lascia stare. Pasqua, mi ingenugu puru po mi podi pedronai, infatti su pedrona a mi Pasqua. No, Grazia, no bollu essiri indietro, mi ingenugu deu e ti ddu nau, faccia arricivutu, ti che ti portu sa facci Ma una cosa Pasquali, c'era vissuto a Seriali. Deu chi non sei sa. E t'animali. A sa vannazza circai il nome di Indiana, sa poteva E Indiana. C'era Pizzullo. Is parentis, Deus si ndi campit. Nara, cosa ca mi mandat arrosci, eh! Da ca mi parit chi tengat arrexoni, la cumprendo. E tu? La cumprendo. La cumprendo ca non ti pensai in fondo arrexoni, Ma sì, sì, non ci potesse voler fare tanto corpo e aria. Corpo e aria? E non c'ho da scopettare altro che corpo e aria. E t'arrivare. Oh, va bene. Oh, cabeza, sciacquati bene bene sa faccia, mamma tu ti devi fare succicare nessuno. Una bravura, salvate se non mica la cucina. E tu? Te lo ci uso mettere con bar. E tu li bene. Però è cavolta là. Non, non li comprendo. E dato che se su proprio carattere mamma tua non comprendei nulla. Allora, da bisogno di incidere di andare bene, in su cappotto da scuola, in modi, in proprio su mese maschicetto. E insomma, tu, tu chi è che si tu contra? Oh, sì, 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 tu non sei tu, sono di più e devo uno sempre in su dinaio di strinto, tocca in modo a le maschicelle, andare a sapere che so che, aí ci dico, cosa mi sti inventando? Mi sgrappita, da sempre sta anche dentro ormai, e sta anche in strinto. Dai, dai. Tommasino, dai, dai, Tommasino, mi non devo fare su presidente, eh? Mi piace? No! E ti passa di là che non mi piace, ma tu fai un po', un po' vantaggio io, ma mica se c'è un momento, dai. Ti compro un pizza tua scamisa, sono una grappata, e ti regalo 10 franchi, poi ci capisci con gli amici, un giro con vita tu e un zupparo. Ehi, una cosa in nome, le faccio più, in nome tu fai vestire chissà qua, a Gustavo, di là. E non so, in modo per far vestire i poveri passati. Chissà qua, c'ha picco su botolo sulla battuta, a basa, ho preso sa grange, si dà qua, ti bracci? No! E ti passa di là che non mi bracci, non manca calmato, eh? Ma a me su per esempio non mi bracci, manco quando sta capao. Oh, e ti passa che sia mai amici, eh? E sa fa una cosa, che dici? Dio mi diceva sul luogo di Diana Salerno, la comprendo? Geminiano, Geminiano. E ti cica sa non traballa, di buono sa traballa volta che un mandrone, non ti ho bene, la comprendo? Geminiano, Geminiano. Ma che sei sono, ma che a me su per esempio mi deve fare la marolla, oh. Ah, se non lo fai nulla, volta pizzaccando mi buttero che noi su per esempio. Se vai, la comprendo? Arrivate. Allora, a traballare mi sa fare. A se sarà fino a pizza di spalla mia di mamma tu. E dai. Ecco, fammi mi consolati. Dai, dai, dai. Nada, sì. E ta cos'è? E ta sa papà, no? No, questo è un altro mondo. E dammi tu pregunta sa fare. Tanti di mi fa una cosa e tu mi fai un'altra. Tu sapresti a mettere scesi ti sta poi fare. Casa stanotte cena e abbiamo su. E poi lui aveva reso un pacchetto di getto, sai? Ma solo un schede di minestrella a pudra. C'è da un 300 grammi di mozzarella, ho preso un bello mazzamurro. A me su mazzamurro non mi bracci. Guarda come non devi andare, vai a traballare. Poita cussu matzamurru est cosa chi m'importat. A cumprendi? Eh. Toca, toca, gei nci apu a pentzai deu. Eh. Nè, piga una carta 'e soddu tui puru, ca ti podint serbiri no si scit mai calincunu pastori. Eh. Imoi deu pigu custus e nci 'essu a fai sa spesa. Ma. Eccu su. Immoi mi ndi andu. Apu fatu s'urtima colazioni in domu de babbu miu. A traballai mandroni. Arregordendindi ca ai tentu su coraggiu de mi nci bogai a tempus de Paschigedda. E di m'apretai. Arregordaisì ca m'agatu unu traballu e a no non nci torru prus. S'unicu chi pentzast. Ita ses narendi? Ita seu narendi? Eis a biri ca Tomasinu innoi non ddu biei prus. Adiosu! Tomasi! Tomasinu, torra a che mamma tua! Ita ti parit? Ma ita est sutzediu? Là, furau su dinari. Eh, s'urtimu chi ti serbat! Basta chi non torrist prus a domu! Ladroni! Ladroni! Eh, Lucia! Non ddu fai! Ladroni! Ma insomma si m'arrescit ita est sutzediu. Ma lassaddu stare, anzi a ora 'e prangiu ddu torraus. Eh, ca si ndi ca si ndi andat a domu. Eh, s'unicu chi fentzat a traballai si depit ponni, poita ca deu mandroni non dd'ollu biri, non dd'ollu biri, non dd'ollu. Eh. Oh, ma insomma si podit sciri ita est sutzediu. Annetta mia, como si lassai a sei, tengu de acabai su presepiu, si nca po crasi no est prontu. Eh, a cantu parit si fait in sa basilica de Santu Pedru. E poni-nci dus pastoris segundu a pretesa e lassaddu stai. Eh, toca, toca. E tui ita nci fais innoi a cust'ora? Nina, a nois. Eh, buongiorno papà. Ma ite sutzedit? Ma ita nc'est annatara de cumadinu? Ma si podit sciri ite chi sutzedit? Ma in custa domo non si podit sciri mai nudda. Ma ita depis sciri? Ita depis sciri? Ma torra a certai cun maridu tuu! E su presepiu citidì! Ma poita chi ses sempri certendi cun maridu? Ma nau, cussu est unu bravu omini, unu omini chi non fait mancai mai nudda, t'at comprau fintzas s'apartamentu in Casteddu, eh? Cussu est un'omini chi tenit is pentzamentus suu cun totu s'operaiu chi tenit. Ma poita chi certa? Poita certa? Eh, a me, custa puru est faina fata de tui. Eh, non potzu sciri mai nudda in custa domu. Fai su presepiu, citidì, ita depis sciri? Gei ddu fatzu deu su presepiu, gei ddu fatzu. Ma chi dannu sutzedit, arregodadì ca deu non sciu nudda, antzis, chi dannu mannu sutzedit, deu sigu a fai su presepiu, antzis, immoi andu a scallai sa cosa, poita s'est giai sfridada, nc'est pagu cosa 'e fai, tra mama e filla non si ndi cumprendit nudda de diaderus. E insaras? E insaras apu girau is palas e mi ndi seu andada. Ma ita ses maca? Cussu non ndi ndi. Ascurta, deu non ndi potzu prus, est un'omini tropu gelosu. Ma filla mia, ses tui chi est a depi andai unu pagu prus aderetu. Deu seu mama tua e certas cosas ti ddas potzu nai. Ma poita? Ita fatzu deu? Ita fatzu? Ita fatzu de mali? Ma immoi si ddu fatzu biri deu, ecus, nd'apu scritu una lìtara per il signor Nicola, urgente. Il nostro matrimonio è stato un grosso sbaglio. Perdonami se puoi, ma sono innamorata di Vittorio Elia e scappo con lui stasera stesso. Addio, Ninna. Ma ita ses maca? Tui dd'olis biri mortu cussu poboroni. Castia, porta sana facci. Porta cussa. No, mai. Porta cussa. No! Porta cussa lìtera, ti nanta! In modalidadi pigada? Ah, Madonnina, poneisì bosatrus custa strada Chi torras a nasconda il sonno. Giustu, non custa sa biri prus! Cussu est madiru tu, candu no ddoi est bene ci depiast essiri pentzau prima. E deu no ddu bolemu, seis stetiu bosatrus ca mi dd'eis fai a marolla. E non s'est coiada e no podis prus torrai a coa. E deu ddu lassu e mi ndi fuu. E deu ti trugu is cambas. E tocai, tocai, ita seis aspetendi? Bocei-mì! Ma poita seu aici sfortunada? Castiai e arregodai-sì ca deu no seu tonta e chi apitzus miu bosatrus no cumandais prus. Cumenti? Eh! Castiai, ca de su nervosu chi tengu oi, oi s'arrogu totu sa domu, eis cumprendiu? Aici andat beni? Sessi! Ah! Ah, su presepiu! E immoi chi ddu intendit a cocunu? Ah, nudda, nudda. Nudda? Nudda. Pariat chi fessit arruendindi sa domu. Mira ca postu manu sa barra. Tantu presepiu. Mira ca postu manu su presepiu. Pigadinda cun issa, est? Cun issa? Deu mi dda pigu cun tui! Ca no ses stetia in gradu de ddi 'onai educatzioni a fillu tuu! Bastat! Bastat s'impiadu! Mi ndi andu unu carrampone 'e monti a fai su barboni o a su portu, no mi ndi importat nudda, apu a fai s'eremita, ma mi ndi andu de custa domu! Su presepiu! Deu non si sopportu prus! Non ci dda fatzu prus! Seu bocendi-mì! Dd'eis cumprendiu ca seu bocendi-mì? Su presepiu! Annetta, correnti, Mamma! Portami sa bottiglia sachet. Non dica, che così non Ah, insomma, Madonna mia, mi sa grata, ma che non la faccio. Mamma! Mamma! Ah, iniziamo una bella, a Lei, lei. Passa a carità, Pasquale. Hanno tutto scandalo sei sempre. Madonna mia, mi sa Allora, Annetta, fammi la Cristiana. Mamma. Annetta, Cristiana. Annetta, ho capito, io non fammi la cinque, ho carità. Sto radotto, Pasquale. Ma come cacuta, da lui. Che ti succede? Che ti succede? Ah, nuda, nuda. Non è mica tutto l'utile andando a domandare cose, ti rispondi a tutte le tutte. Ah, sì. Aspetta, non c'è. Il dolore. Sei venuto da succedere da me. E Pasquale, e troppo fare. Ho vissuto. E non padrone, e non padrone, era lui di mi sa. Sì, mi diamo, sei venuto dopo lo fai cosa ci va? E mi diamo, guarda, e mi diamo. Come te l'interno? Ah, mi sa di morire, mi sono mica, mi eravamo così. Ci mettendo me? Ci senti? Ma no, non pensare a me, non mica questo figlio nostro, non ti rendi conto di no. Dobbiamo pensare, ma no, non dobbiamo pensare. E poi ci vado a scherzare un punto, ma... Annetta, come te l'intendi? Da faccio mettendo me. Oh, cagazzi, si mi è cominciato a piccare i colori. Te la ragione, papà, è cominciando a piccare i colori, eh. Tocca, Tocca. Addio. Ciao. E non devo fare a quando faccio presepio. Vosatri sono pensati a trovare questo presepio. E dove sa fine? No. E chini est? Ma sa ista che sia deo. Grazie sa Madonna mia, grazie Gesùs. Mamma. Mamma. Tui mi 'olis biri morta. Ma cumenti apu potziu scriri una littera aici? Gei ddu scis ca m'atiru due nomini bonu, ma chi po casu 'enit a sciri una cosa aici. Ascurtada, mamma mia. Ti ddu giuru, mamma, gei ti pongu a menti. Oh, cumenti ti intendis. Nicolinu, femus acanta 'e Civedra a s'orroga tua. Genti che teniat a punta 'e botti. Ma ita est sutzediu? Ma, ma, ma ita est sutzediu? Cumenti si intendit? Eh, nudda, m'est benniu unu giramento 'e conca. E ca sa chistioni Ancora cumenti unu pilloneddu. Oi, ponenci disprexeris, a pustis ndi beniat Nina totu avolotada, deu gei dd'apu cumprendiu s'issara ca bosatrus ricetai e ca no sciu su motivu. Oh ca mi nara, poita chi ricetai? Ma no, non est sutzediu nudda. Scusai si ma benai no Nicolì. Deu ddu sciu ca a mei sroga tua non mi narat mai nudda. Ddu fait po non mi pigai disprexeri. Ddu fait po su beni miu poita ca sunfrat su coru. Ma poi no, ca ominis gei mi ddu podit nai, mellus. Poita chi est gentau, ah? Ma no, no, nudda, nudda. Balla, acutzidaus a pari, segundu tui. Ma intzandus, ma ita depeus fai? Dd'oleus acabai cun custa arrexi o depeus fai arriri totu sa genti? Eh! Deu seu un'omini chi non mi fatzu ponni is peis apitzus de nisciunus e non nci depu ponni sa faci ananti a sa genti, eh! Si biri ca no si seis cumprendius beni, eh! Imoi tocat fai sa paxi. Deu de parti mia seu prontu, ma non ndi 'olit intendi de nisciuna manera issa, eh! Oh ca Nicolinu, gei ddu sciis ca cum'istedu, nci 'olit passienza, nci 'olit, eh! Eh, e ita ti fai? O ddu sciis cumenti custu E te torraus e E te no t'ant arreciu nisciunu logu, no? Immoi fatzu is festas in domu e a pustis mi ndi andu. Eh, ddu bis, deu seu stetiu pagu fortunadu in is fillus, su mascu est peus de sa femina. Eh, e sa crupa est sa tua, Anneta, chi no b'at dannu no, ah chi limba mia cancarada no, ancora pagu ca ti cancu atru ancora atru corpu a dannu. A postu de ses benniu tui a domandai sa filla, sa manu a filla mia, su corpu 'e grazia. E ita manera, ma. Oh, a ca deu potzu Deus beni, eh, beru Anneta. Castia, cussu ddu ponis innanti su primu puntu. Castia fintzas sa dì chi bessende così poi a custa domu fiant praxendi a corroxu, Vienna. E deu no nau mancu depessit andai a sa buca, boh. E ca tui immoi a maronna a maronna potzu comporai cussu apartamentu in Casteddu. Eh, nosu pentzamus ca 'oliast comporai una domixedda in Campidanu 'e Sardinnia. Ma babbai, depit cumprendi, nci funt certas esigenzas, deu tengu relatzionis cun is atrus cummerciantis, cumprendit? Giustu, giustu, e ca tui ses sempri fendi is birlandadas, eh? Ma deu. No chi non ti tenga sta arrexoni, eh, però, ma tu ita ndi scis de unu babbu chi si fiat de sexi a filla de domu, ma ita ndi scis? Tu dormi, cresci la cosa. Grazie a Nicolinu, unu cumenti a tui at essi meresciu coiau cun unu cumenti a cussu, ca. Ellus! Ehi, 'olemu nai chi fiat sa femina, ca. A issa 'olemu. Cosa mi pagu pagu, est giustu? Apu nau chi fiat sa femina, femina ses tui. No! E intzà, chi ddu fiat sa femina, deu cumenti babbu dd'emu nau ca ndi coiast a Nicolinu e ddu fiast coiau etotu, dda cumprendi? Chi deu femu femina, scis ita ti naramu? Po ca t'intendu. Ti naramu ca a mei Nicolinu non mi praxit. Ma castia chi custu mi depit abetiai fintzas s'impossibili. E Torepa, est su naturali chi tenit. Tocai, tocai, acabaidda de cetai ca. Babbai, l'at biu dadu a Nicolinu, est totu scratzonau e portat sa camisa Preparati tu, delinquenti! E tui puru, nci ses fendi bessiri bregùngia a matinu. E mi dd'emu acatau deu puru ca portàt sa camisa a foras. E ma abetendi su momentu giustu po si ddu nai. E cumenti si ddu depemu nai? Iast a tzerriai a parti de bella manera e si dd'iast a nai ca portàt sa camisa a foras. A cumprendiu no? Eh? Tocca, tocca, ci tesi ca seu fendi arriri sa genti oi, eh. Eh, tocca, tocca, ci deu cumprendi. Seu totu currendi. Ca s'est praschixedda e depiu fai a notu una nott'e cena spettacolari. Annetta tenit totu prontu, tenit una cena spettacolari, unica. Deu tengu ordinada sa cuadra di custas, gei ddas portu cras a merì, eh. Eh, anda beni. Tocai ca poi ci est su acabu de fai unu pagu de stress. A innui est chi 'olis andai tui? Già as a bolli chi t'arregollu atra borta de s'arruga, ah? E chi ci est su deu a acabai comporai is cosas. Ascurtai, lassai stai, ci si mandu totu deu cun s'araxu, mi feis sciri su chi si srebit. Ah, anda beni, però Nicoli basti chi no esageris, te, poita notesta nosu depeus abarrai ligerus. Si feus unu bellu tzicheddu de minestra de pudra, trexentus gramus de cunserva, nc'est custu delincuenti, cincuxentus gramus de cunserva, e si feus unu bellu matzamurru. Ma candu mai, cali matzamurru, si mandu una bella pudda e si feus unu bellu brodu cun cussa, eh. Siguramenti su brodu est seguru prus sostanziosu. Ma nosu emus a bolli unu bellu matzamurru. Ma candu mai, bosatrus si depeis alimentai, si mandu deu sa pudda. Tui mandasi sa pudda ca nosu matzamurru ddu feus a su solu, eh. Tui mandasi sa pudda ca gei nci dda papu deu. Tocca, tocca. Insaras si bieus crasi, eh. Nicolì. Gei ti dd'apu nau, po Ninna depit tenni passienzia. Chi ddu scit cumenti est arribada a sfida, eh? Torra. Deu, deu a Ninna dd'ollu tropu beni, ma ma tropu beni diaderus, no, ma ita seu, seu, seu deu chi depu essi arriconnoscenti, ma ma non mi potzu permitti. Lassami scatzai, non ci la fai arrendisi! Eh, toccat su cunsigeddu, eh! Tocca, tocca, castia, castia, fiat arroghendi, totu sa domu fiat arroghendi. Va bè. Fei sciri totu a segau, ci pentzu deu a dda comporai dopu, ca. Lassa stai totu cosa beccia, tocca dai. Insaras si bieus crasi, eh. E a crasi. Adius, adius. M'arrecumandu, Nicolì, m'arrecumandu. Adius. Adius a crasi. Nicolì! Custa depit essi cosa po tui. Ah, e po mei, va beni. Grazie, si bieus crasi. Adios, adios. Ca crasi eus fai una nott'e cena spettacolari. Tocca, tui bellixeddu, non m'agiudas a fai su disegnu, ah? E tocca, dai, agiuda a babbu tuu, beni a innoi. Tocca ca ci ddu scit a praxiri a tui puru. E fortzis ca fai cuccia e no andat custa cosa, eh? Ui ui.